Entero nang sibot si Mutya ng Pilipinas, Camarines Sur 2023, Shaina Rabacal, para sa gigiboon na kompetisyon sa Mutya ng Pilipinas 2024 na gigiboon sa bulan na Marso 2024. Sa ginibong entrebista niya na Good Morning Buhi ki Fiel Sumalabe, ana opisyal ag long-time handler ni Miss Rabacal, pinagipreparar na niya ana mga wardrobe ag iba pang mga materyales sa nasabi nang dakeng kompetisyon nasyonal. Si Rabacal, kaiba a tolo pang magagayon na Bicolana, among magrepresentar niya na Kabikulan sa Mutya ng Pilipinas 2024, matapos na koronahan iya bilang Mutya ng Pilipinas Camarines Sur sa ginibong Mutya ng Pilipinas Bicol 2023, kaso nakaaging bulan na Disyembre 8, 2023. Segun ki Sumalabe, usad na bulan sira mag-istar sa Metro Manila para sa mga pre-pageant activities, kaya pigibo nira ana enterong rekisitos ning usad na beauty queen, areg baga niya na pagmantener ning tamang timbang ag figura ning lawas para sa padaadang na bagong challenges sa karera ni Rabacal. Kumpiyado man si Sumalabe na makuku ni Rabacal ana korona beke sana sa nasyonal kindi sa internasyonal na kompetisyon. Magiging laban po namin sa Mutya ng Pilipinas National, masasabi ko po is we need to prepare more than that we prepared during Miss Bicolandia. Kasi the last Mutya ng Pilipinas Camarines Sur representative was crowned in national pageant and competed last 2 months ago, I think, and she was bagged as one of the international crown po. Kaya sabi ko, dobleng korona dapat ang maipauli man namin, national and international. Kasi since yung last time na nag-represent sa Camarines Sur, sa Mutya ng Pilipinas po, nanggana sa national and guminana po sa international sa Malaysia. Kaya dapat, beke lang dapat higitan, I mean, pantayan, hopefully, and praying and hoping na dapat mas mahigitan. Kita man na mga Buhinon, siguro ipamibi ta man, ipangadyi ta man si Shai ag si Fiel na tawan sira ning keseg, tawan sira ning kadunungan ag determinasyon tanganing masabat nira a unu man a mga challenges, maresolberan ana mga problema bago pa ag durante niya na nasabi nang dakeng kompetisyon. Ayan, ha. Mabuhay kamo, Shai Rabacal ag Fiel Sumalabe, orgulyo kamo niya mga Buhinon. Nguan mga ugang, adi pala na Mutya ng Pilipinas, ading Mutya ng Pilipinas, iba man po yu Binibining Pilipinas, amo. Ikaduwa di sa pinakagurangan nang national beauty pageant, na nagpuon pa di kaso 1968. Ana pinakagurang, amo ana Binibining Pilipinas na naitegdas kaso 1968. 64 yu Mutya ng Pilipinas, 68, 4 na taon na yu kasubangan niya ding Binibining Pilipinas. Ading Mutya ng Pilipinas, mga ugang, nakaprodusir na pala na dining manlain-lain na international beauties, ha? Sa mga titulong Miss Asia Pacific, Miss Tourism International, ag kadakel pang iba. Alagad, 4 years ago, naalin pala yu Miss Asia Pacific franchise, nakukunan niyadtong Binibining Pilipinas. Ading nasabi nang kompetisyon na mga ugang pinagimanehar niya na Mutya ng Pilipinas Incorporated na nakabase po diyan sa siyudad ning Quezon, sa Metro Manila. Ana namamayod niya dinguan si Fred Yuson. Kinareremreman po ninyo si Cory Quirino, na agi niyadtong difuntong presidente niya Pilipinas na si Elpidio Quirino, among nagreinar bilang pamayo o chairman niya ding Mutya ng Pilipinas Incorporated. Puon pa kaso adi mategdas asta sa taong 2019. Ana inkumbenteng koronada nguan na taon, amo si Iona Gibbs, nareremreman gayud ninyo pangaran. Iya taga Bataan, na nakoronahan kaso Disyembre 4, 2022 bilang Mutya ng Pilipinas 2022. Alagad nakalaeg sana iya sa top 20 sa ginibong Miss Intercontinental sa nasyong Ehipto kaso nagtalikod na taong 2023.